porque ya se están acabando aquí están los locales, ya casi nadie quiere salir, las chavalillas, es que yo nada más aprovecho, como ahorita cuando no hay condiciones. Ahí está este otro señor ahí también de Ventura, hombre, nomás que no me acuerdo de él, de su receta, no sé si te acuerdas de lo que te decía por ahí, que decía que traería por ahí en Ventura o Santa Paula. Ándale, pues aquí locales ahorita nomás está el Jardín Ebrio, está el tremendo Papayo, y el Papayo, Jardín Ebrio, y por ahí ¿qué más? Sergio, está Salejeros, Altamontes, pues casi no salen, pero ahí andan los chavalones. A ver. Sí, pues ya están como los locales acá de Dallas Fort, ya también hay que salir. No, ya nadie sale tampoco ahí en Santa Bárbara, también estábamos ahí, tampoco no se escucha, ¿no? Sí, aquí estaba también a Trevelín, estaba también otro aquí de Santa Paula, estaba también otro, el Chato, ¿cómo se llama el Chato? No me acuerdo, pero el Conejo Chaparro y no sé quién y quién, había varios por ahí, pero pues ya no son las amigos, sus cuartetas cambió. Sí, hombre, y tú nunca has venido acá para estos lados acá de Texas. San Antonio, a donde no iba se llama San Antonio, a Dallas, Houston, todos hemos radicado por aquel lado también cambió. ¿Dónde radicamos aquí en Florida? No, en Houston, en Baytown, Texas, ahí estábamos, ahí en Baytown, porque hay Baytown nuevo y Baytown viejo, donde están todas las refinerías, por ahí. Toda la ventana cerrada, no se abren ni por dinero, toda la puerta cerrada, hay con la llave del miedo, y tiembla la tierra, se escapó al mentero. Aquel ladito ya estuve mucho tiempo, y ya tengo su mecánico en cambio. Amarilla, Ventura, Calibas, Campo. Buenas tardes. Arecibo, eso soy asqueroso. Sí, está jarito. Comando. Oye, positivo ahí, pues no sé si es como un poquito fuera o sobremodulado. Saludos, buenas tardes, técnico 1 de Pantecoya, Puerto Rico. Saludos, buenas tardes, por acá, saludos de Pantecoya, Caguadilla. Espero que todos estén bien allá. Que me llamó, puede ser, y esa la de ese muchacho que era de Camuy, halcón azul. Había un punto uno también la Casa Guadilla, la que hace bien, California, técnico 1, Coya Caguadilla. Técnico 1, buenos días. Ándale, Miguel, ahí estamos, ya casi antes con tiempo. Llegó el papá de la frecuencia, cordiales después de tantas veces compañeros y técnicos. Ándale para ahí. Especialmente con la cajoya, no tú sabes, porque sigan visitando la tarde. Esta estación hay que arriba para saludar con 465, me muevo 425, por ahí cambió. Pero de repente así mismo como entró, así mismo se fue de frecuencia, pues. Igualmente, sí, no, para acá está haciendo un
son tremendos hoyos, por lo menos hasta el momento. Mejor por este ladito, Carlos. Hola, Martina, por San Bernardino, California. Copia, Gómez Palacio, adelante. 17.455, vamos viendo aquí en Barquizando. Y eso, oye, desesperado por ahí, oye, ya se quedamos esto. Que pasa uno sustos tremendos por ahí. No, está muy fuerte, se oye como que tiene cuchita, mi hermano, pero esto está saliendo bueno para acá. Bueno, para el que no llegue. Gracias, mi hermano, por ahí, que siga disfrutando por ahí la tarde. Y Chaito, y gracias por recogerme, oye. Muchísimas al escuchar 455. Buenas tardes, buenos días, desde la altura, estamos ahí en la bomba. Oh, me Chaito, California, Corteza, Gómez Palacio, Durango. Buenos días, Pantajoa. Pantajoa, buenos días, de Santa Isabel, Compañía de Chile. México, Atlanta, adelante. Buenos días, Pantajoa, por ahí, de Santa de Chile. Hola, mucha atención, frecuencia para buenos días. Buenos días. Estamos viendo señores para el hola, buenas tardes. Máquina 501. Órale, por ahí, Barbaroja, cordial saludos. Vamos a ver, Marvin, buenas tardes. Ahí con el debido respeto que se merece el puesto. Esperando que esté pasando y siga pasando en el excelente lunes. Dicen que niños y las gallinas ponen. Buenas tardes, Marvin, por acá, camionero, Atlanta, Georgia, probando aquí que le bajé un poco el power aquí al radio porque estaba fallando. Vamos a ver ahí cómo sale, Marvin, comenta. Siéntate por ahí, Barbaroja, siéntate. A ver, Marvin, me está escuchando al camionero, probando equipo. Buenas tardes. Hola, probando equipo. Buenas tardes, a ver quién me escucha. Bueno, ¿qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? Que no hay nadie en la frecuencia. A ver, Toluca, escucha Atlanta, Georgia, me estamos probando equipo aquí. Mira, está por ahí. Anda, bueno, vamos a ver ahí. Hola. Buenas tardes, Toluca. Señores, vamos viendo frecuencia 27.455, quien va escuchando por ahí, buenas tardes. Este es Gato Félix. Hola, vamos a ver ahí, si se escucha un poquito mejor ahí, comenta. Buenos días, 73. Ok, Toluca, espera ahí, que le quité el procesador ahí. ¿Se escucha ahí claro? Ándale, vamos a ver ahí. Disculpa ahí que estamos medio fallosos. La tequila no me aceptó anoche. Gracias. Aunque estamos aquí, estamos un poquito sobremodulando ahí en radio. Hasta la vez, Guadalajara, listo, saludos también. De Atlanta, Georgia, le saludamos, pues dale.
En plus, bah, ça s'allume en vert, donc tu sais que tu as mis l'atténuateur. Calentando el 148. J'entends moins que les autres derrière et ça te fait plus ressentir. Bah, par contre, hein, si on est breaké, bah, comme là tu disais par rapport à Joël, ah bah, Joël a un côté celui de Chapeau London, mais je pense pas. Bah là par contre Joël, je suis capable de l'entendre. Hola, Kiko Gerardo por Dallas, Texas. Oye, Tega, saludo ahí de parte de Conérico, el técnico uno te saluda. Vamos a ver si Dallas Texas está copiando ahí a Conérico. A ver, quién está bien. Además, es Gerardo quien te saluda por acá. Cabrón, allá por Conérico. Oye, Dallas Texas, saludo de parte del técnico 1, de parte del técnico 1. Buenas tardes. Buenas tardes, Gerardo, 73 hasta allá, hasta donde se encuentre. Comme ça, dans la cuisine, on a laissé le temps de faire des crapés. Vraiment les buts, quoi. Parce que du coup, Vale, copia ahí, usted, señor técnico, los cordialotes, saludos hasta allá, hasta Canérica, saludotes, sí, se está bajando la propagación, ahí, señor, gusto saludarlo, si le ganas, ahí estamos. Oye, claro, que te copié, oye, te copié en el momento que te Ándale, igualmente usted, señor. Es Gerardo, acá por Dallas, Texas, y lo saludó. Copia tú, Nelson, 73 hasta allá. Saludos, señor. Saludotes de Gerardo, portable móvil de Las Texas. Dale, señor. Anda roja, parece que es el 73 hasta allá, hasta Canérico. 73, amigo, llegando fuerte para acá, para Dallas. México llama. Ahí, por ahí fuera, y viene Carla, buenos días. Oh, quiero que todo esto, saludotes, échale ganas, también andamos portable móvil acá en Dallas, Texas. Ya conseguí ahí un recogí para ponerlo, está frío este cuartito acá. Está pesado, el año que viene se puede subir. Dale, copiando, échale ganas, 73. Mucha humedad también, sí, no, pero ya conseguí ahí. La misma que contesta la quinta región de Chile. Donc je passe de l'un à l'autre et ça va bien. Puis après, ça se partage. C'est joli.